Puji syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala karena berkat rahmatnya, cucuran kasih sayangnya, tahun lalu kita belum boleh berkumpul seperti ini. Alhamdulillah, tahun ini kita dapat berkumpul dengan bebas. Ini nikmat yang luar biasa. Bapak Ibu masih ingat tahun lalu udara sesegar ini kita pakai masker, benar nggak? Aneh ya. Negeri sebersih ini udaranya, kita kemana-mana pakai masker. Dan semua kita menjerit, ya Allah, ini kenapa, ini kenapa. Dulu lebih bahaya batuk daripada kentut, ya Bu ya. Sekarang